Tua hih Myanmar style a mate khedap vai ahi ve. Khedap hi inah, na khedap pen hih bang tawh nong pai pen lamdang sa ing ci phot sai ve maw. Khatpa inah lamdang sa ing, hihte pen sai khawngah, City Mart khawngah bel kibulh thei inteh, tua lo hih lai mun khaw pen bulh theih ding nam hi lo hi ci nuam ahi ve. A taktak hih pen City Mart zong pen, tua khedap pen City Mart khawngah kibulh ding nam hi ci leh pen, a City Mart zong pen niam hi, neu hi cihna khat hi mawk inah, amah zong paudan a siam lo suak inah haivai mahmah maw. Ahi zong inah tua amah i gitlohnate bel gen nawn kei ni inah, amah zong a kikhel a kipuah dih tuan lo ahih man inah. Ahi hang inah tua lasapa pen nasia taka tua dan inah online tungah maizum huaina tampitak a thuak khit tak ciang, maizumna tampitak a thuak khit tak ciang a, ki-interview kawikawi, kihehpih kawikawi in tun, mihauten sam inah, pai aw na khedap ding lei ni ei ci mah. Khedap sai pawlkhat in sam inah khedap a deih penpen, teng 8 man, teng 9 man, teng 10 man pen la o ci inah, mite inah hehpih huai sa bilbel inah, a deih bangbang puan tawh, bombi tawh, khedap tawh pen tun kileisak ziahziah in, tun lawmpa pen khedap hoih lo pa cihna hanga tun mi itna ngaihna ngah inah minthan lawh kei kik mawk ahi ve maw. Tua tak ciang khat veivei tak cianga zong ama dinah a maizum huai le a dah huai le lungsim nat huai mahmah hun khat a om sam hang, tua teng khempeuh a nawk khit tak cianga mi itna, mi deihna, mi pahtakna hong ngah san pan kei maw. Tua ciang interview na zong aman a dawn kikna thusia tawh dawng khol het lo maw. Ken zong pen audition ahih man inah hih zahtan kizep kul nai lo ahih man inah, hih dan cianga gen ding bel ken zong lam en lo, zong kulsa lo. Ahi zong inah kizem zo, kipuah zo leng bel hoih semsem hi. Hih audition ahih man inah ken bel tua dan ciang zong lam en lo hing ci a man zong gen ngiat maw. Tua cianga amah zong pen sum thalawh khat in bangmah nei lo, ei dan mah bangmah nei lo khat in. Ahi zong i theih dinga pen khedap a kici pen a tawm man na bulh a mate, a tam man na bulh ahi zonga pen nang lungsim tawh kisai ahi ve. Gentehna puang inah but tam man pen khat teng tul teng zam khat na bulh hanga na lungsim sung khatah mi muhdahna mate, kiphatsakna na neih a le pen tua teng tul teng za na bulh a na neih hang kuaman ong thupit lak khol lo ve. Ahi hang khedap hoih lo pen khat bulh ding, na puan bang kiak phiphiai phian ding, ahi hang itna kiniamkhiatna lungsim nei peuh lete min ong it ong ngai lele. Tua ciah puansilh nikten sa thupi zaw pen lungsim ahi ve maw. En tua pen aman a khedap pen a bulh hanga zong aman a nei lo a khedap tawm mante a bulh zong hi kha thei. Sum thalawh sum zong paisuak hing ci ahih man inah, khedap pen sum a neih loh banah a hoih lo khat zong a bulh zong hi kha mai thei. Ahi hang i tel dingah khangno pawlkhatte le mihau taktak pawlkhat i cihte khawng pen siang nge leng puan khawng, bombi khawng, khedap khawng tawh buai se khol lo a, ama i omdan nan phit talua a om khat pen ama dinga a fashion khat hi ci zong i phawk ding thupi ahi ve. Nidang lai khawng pen nungakte kizep piana le puan gak bombi gak a kipan hih sinsen ci khawng, gil khawng tai khawng dawk pian ci ahi ve mate. Ahi hang tuna khangno nungakte pen tai dawk dawk lai om hanga pen pawlkhat ten pen T-shirt khawng, puan khawng pen ka jacket dan lulu a nungah nambat gol pipi 34 maw, 77 maw, tua tak cianga T-shirt khawng silh vawh le a khuk tantan ciang bang a khup suang poi a sa lo a gol pipi tua dana a silh a teng zong mi a na om hita. Tua tak ciang i gen nopna a bang ahi a, hih dana kizepna kipuahna i cih pen khat in a tawm man pen a bulh zenzen hanga ama dinga hih pen a kidemna khat pen a simmawh bawlna hi kei nak leh hih pen ama dinga kizepna khat in fashion khat mah suak zaw hi ve. In a tam man a bulhte ama tam man tawh kizem in tua ama ding kizepna khat mah. Ang a tawm man a bulhte khempeuh zong pen a thusim lo a ong bulh ziau leh a zawn man hi khol lo thei. Ama i tat zia e. Tun gentehna leitung bup a mihau pen lakah a pa den kei. Nidanga bel amah a hau pen kum tampi tak ahi Bill Gates bang pen. Hih ci mai nei, Google tung khawnga ama mante en leng a khedapte, a puante, a bombite a vekin en hi leng pen a tam man lua om lo ahi ve. Siang gen leng puan khawng tawh a buaibuaite maw. Na zak dah vua le sorry ci ni na. Puan khawng tawh a buai lote mopuan a kipan. Puan khawng tawh i buai luat a ahih leh maw, a taktak hi leh i lungsim sungah a om khat a om hi lel ahi ve. In tua mihau tak i ci tawng Bill Gates te khawng pen a khedap khawng, a bombi khawng, a lukhu khawng en leng pen a tua brand kei bang kei cih zong om lopi. Nice. Tua cianga carton khawng hata kibawl e mate. Bill Gates i puan khempeuh le bombi khempeuh le khedap but khempeuh i a man zah le a mai-ah a ding mihau het lo tangval khat i kizepna a kitehkak tak cianga tua Bill Gates mihaupa i puan a luzang pana a khepi muk dong ciang a kizepna a tungsilh, a sungsilh, a puasilh khempeuh a kigawmna zah dollar sanga a mai-a mihau het lo tangval khat i kizepna puan khat man pen a puan pen tam man zo lai. Tua cianga pawlkhat tenah a hau taktak ten kin lo hi cih sanga a hau taktak ten sum cil hi cih daninah motivation zong khat veivei kizang thei maw, keimah zang ngei kai ve. Tua hi ciang khatvei tak cianga puan khawng tawh i buai luat zong pen hong gen nuam nai khol keng. No! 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 I lungsim sungah a om khat om maw. Sia gen leng sa nene leng sa kining e maw. Tua dan mah a sa khawng i nek lo sawt le pen sa kiduh ahi ve. Ang sa nene o. Sa nene le te sa pen ning di ziau lel. Tua dan mah puan khawng zong pen a kheng zahval, i neih zahval khawng i kin luat khak a le mate, ei i huan ngui, ei i nikham thei lo liang khawng a i buai luat khak a, i iplah luat khak a, i sum le pai a om zahval khawng i kihoihsak nop luat khak a ahih leh sa nene leng sa kicimtak ahih maninah sa a nene lote a dinginah sa i nek ding kal pen ngaklah mahmah hi ve maw. Kei bang ka neu lai bang pen Christmas kumthak don ing i ngaklahna hang pen a Jesu zong tona kithei lo inah a sa nek ding teng le bang hiam cih leh sa kine ngei lo hi ve. Tua tak cianga sa ne ngei lote inah sa ka duh mahmah dan vua maw. In puan khawng bang khawng a bang hiam teng tawh i buai luat khak a leh sa nek ngei lo mah tong kibang ding maw. Tua tak ciang hih lai munah kei bang ama i fashion khat mate, ama i kizepna khat hi lo le, tua free taka a va pai khedap bang hiam khat tua a va pai phei diahdiah khawng zong ama dia star khat hi lo le ve maw. In tua bang pen deihtaka ko suksak ekinah kilawm lo hi. City Mart khawng cianga ding hi a cih pen haivai mahmah. Ahi hang i gen nopna ah tua teng khempeuh i zomah, tua teng khempeuh i zomah lawmpan pen tun suh letsong ngah zihziah maw.